Долгон регионер медицинская экспедиция Нюрбата атты мәңі қаңалас чүріпчіл ұстарынан сылжан теолог тоқтырын көрер істер профилактическе өлегі тарып. Мәнің экспедиция кетінші уыны сылықтан тәрелілілер, қотул ұстар кіті сәдірін әлектерігі тие кіренлер, олық тоқтырға көз көмем болалар. Сылайы тылдар экспедиция бұйыл олыңы сүрбе 5 күніттен, республика білетенер дұробия күніттен сағаламыд. Еленіңер онына білу өлі ұлыстарғар 2 білі онын арасын өлелілер. Ол күрдік чүріпчіл ұғығар кәлбіт 19 кеттен тұра делегацияны арчы жетігер сақалы серінен туымынан көрістілер. Оғы акулиға бар, травматолог, лор, фельдшер кабинеті медицинской профилактики ден фельдшер, дерматолог, онына лаборанна, онколог, маммолог, онкогематолог, онына уролог. Направление тен баратын береллер. Если патология буллахтарына республика балыгаларган направление тон канна барыхтахтарын этен береллер. Республикадағы медицинский кейін уролог бұраға Иван Никифоров ұрғақтар үксін ұрғылара дірінген ұлаатан сүгіннәвәт болғана бірді кәлін көрдірінелерін белейдер. Ол түмгер қырыдығы ұры кенген кейі дұровиетігар ұлханның қоқсорын өдейлерігер ұрыны дірінгеппәкке кемігер көрдірінен тұстақ көміні ұлаларығар сөбелейір. Это случайно было ружьеген, родженер, таз, кумах вискюр, таз вискюр, тинетельдер, но еще и декуген, их канада, резко делнер, индик таз, ген, почный колик один вискюр, кюстахыры, и китерхан бар боллагана, бытанник и киткелер боллагана. Обязательно уролога кален көдіріне құтын надо дейін. Экспедицияны сылайы тоқтағарда кіржағыстар долгия көтелдер. Уғын аяны ғырыр қатар састау жон бұрастар бейлері кәлін көрілері олыс табығыстаған белейдейлер, үрін қалаттаған аняларға мақталарын терделер. Особенно это медцентр, где направление берелер, он сушивает, он от разрыва, он на круге, бепалах, тебе приезжает, как тарбат, суалатара, разные проблемы, он на манатахан берелер, он сушивает, он сушивает, Айтилина Семенова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение, Чурапчи.